Solar system tuang planet akhat Mars sapui bam hei mansei ataw lungc bam dai. Ramh mak ki tei tat kamei ganv azuh khou mansei lungclou du bo, thow thow khou ta bamlou du bo, ramh mak ki tei khouringh khou ra mei tuang Mars bam khou tei lungclou kan bo, ataw lungc bam bo, kaling tui tei ataw hei lungc bam mak ge, tat kamei ganv khou thu lungc bam bo hei the. Mei tuang topic hei ataw kandih kun padeih hei luai the, study swmei ruina. Ataw hei news khou padat padatna bammei tuang akhat the. July 2024 khou Perseverance rover samei tuang Mars khou diuloumei tw ruina sample azuh collect sw pui ganv khou hei Leopard rock samei phang e tabui zaeng khou ruina. Ataw hei Mars khou hei tat kamei ganv tingkum billion billions hu tho, millions hu tho, lakhs lakhs hu tho, mansei lungc bam cho, ramh mak ki tei khouringh khou ra lungc bam cho, or ramh mak ki tei insect azuh hei lungc bam cho twmei tei study swmei ruina ataw luai the. Kumna news khou hei mei lam hei mpeyna handat handatna pat e. Ataw mi lam study sw bam tuang the. News khou ni marak marak pat e. Dulan hei ni mi tuang lam hei mpeyna news khou ariu e. Mars khou kiu mansei lungc nuh ding e tamo. Kandih hei chilang khe tui tei Mars thu kalungc nuhmei tuang thiak khou nai puni tina ai tuang the ataw hei study sw tadi bammei hei. Tiki thu ataw swna Mars khou hei mansei lungc nuhmei tuang zam thu khat sini mak e. Tabui sw din cho mansei Mars khou tei lungc nuh makmei samei kiu, atmosphere hei mpeyna raw e twna carbon dioxide sin khou tei oxygen hei mpeyna raw e. Aniu hei thiura la ngam ni thom mak ge, Mars khou ku pui ganv khou hei thiura thing kani de twna sa e. Bu khou kian kum puni de, aniu taw bu khou ku lap pui ganv khou hei thiura la nuh ni thom mak ge. Gas azuh ni mpeyna raw e, gaymei thu carbon dioxide e twna sa e. Kumna Mars khou hei mpeyna chu e, freezing point bang khou bam de twna sa e na ni. Below freezing point khou bam de. Kumna neih khou ruina gangmei tuang direct light ruina aniu tei mpeyna suksilou puni de. Tiki thu kandih khou hei neih hei direct gang mak ge na. Neih hei direct sau guang pui ganv khou hei aniu tuang magnetic field azuh nai e, ozone layer azuh nai e, hei tw ruina protect sw bam tuang e na. Heikum twmei thu aniu hei simei pat mak bam tuang e. Magnetic field hei nai twmei thu. Tiki thu Mars khou thu magnetic field hei mak ge twna si. Hei tei kummei thu nai de tiki thu mpeyna raw e na. Neih tuang direct light hei aniu hei phangmei taw kandih khou lungc bammei de. Mars khou ku e tui tei, Mars khou ku pui ganv khou hei, bu khou ku pui ganv khou hei neih tuang direct light hei guang puni twna sa e na. Mei tuang neih direct light ruina aniu lungc ngam ni thom mak ge, aniu pumc kasi kani de. Kumna akhat tu ruina Mars khou hei charin tuang butna ruina neih phauh hei sau tow mak khang butna hei katung e twna sa e. Kungliangmei thu dui mak tuang se. Butna ramhna thu cha khang sw nuh de na. Chumei changmei thu kumna scientific reason khou ruina chang sw nuh de. Tiki thu khou hei kungliangmei thu dui mak tuang se. Khou ti hei gun kummei thu nai e twna sa e. Water ice tw bammei tei ni. Tiki thu khou hei dui thu mak ge tabui nungc ni sina. Kumna mei bam khou tei thingbang thau nuhmei tuang chang khat sina mak ge twna sa e. Thingbang kiu thau nuh e tui tei oxygen ni pat nuh e na, oxygen pat e tui tei dui ni pat nuh e na. Kummei tui tei aniu thiura ni la nuh e na. Heikummei tei thingbang thau e tui tei oxygen rammei tei gas gay gaymei aziu patna lungc nuhmei tuang chance ni nai tuang. Tiki thu khou hei thingbang ling kai khang twmei thu impossible de twna sa e. Taniang tini mpeyna toxic sw e tei samei kiu thu mpeyna poisonous sw e twna. Kummei zaeng khou ruina nang Mars khou lungc e tui tei kandih tu ruina na phungc kumei ta dim si. Na phungc ku nimei ku nin thu mpeyna ryanra namei tuang thiak de na. Tiki thu bu khou thu nuh da. Yes, bu khou thu Mars khang suang nuhmei tuang chang hei mpeyna kau e. Kumna Mars khou hei ganv akhatna sina ataw phauh hei khat sina ku mak ge. Tiki thu bu khou thu azuh rak ku tha. 1969 khou ruina USA meipu ruina ku tang tuang tina Neil Armstrong. Mi tang hei azuh mansei ku tha. Next by next taban ku tina. Bu khou thu. Tiki thu Mars khou thu mansei ganv khat sina, ganv khatna sina kumei. Tiki thu tabui thiak thay tuang khou tei lungc nuh ni tu mak ge twmei tei. Mars hei nai the twmei ta 1610 khou Galileo Galilei ruina, Italymei tuang scientist ruina telescope sinswna phangtow taanv tuang thena. Kaikhan zauc 1910. Aniu tu kum bam khang kazi bo, tingkum phey padeih hu tho. Kumna tabui thiak thay tuang cho, Mars khou hei kum bam e, kum bam e, kum bam e. Tiki thu mansei thu khat sina tat mak ge tu. Mansei ataw pou ganv khatna sina tun ta guang mak ge na. Mi hei thaymei hei NASA ruina and China ruina khou tei rover samei kiu thu Mars khou ta study sw khang ruina vehicle samei kiu thu tabui sa khou tu robot kummei gari sa khang the. Tabui sa khou tu gyan tamei Ruanglei khou e rover tui tui tei gari kummei akhat spacecraft ni ra, lam khat study sw khang ruina robot kummei robot samei robot chang runa mak ge, akhat hei dulou tuang. Ataw picture khou how bammei tei the, kumna gyan ta khang the lwm the. Mi hei first khou duloumei hei 1997 NASA ruina duku hei e twna sa na. Mars khou hei kazanc ruina Sojourner twna kaw e. Number 2 khou ruina Spirit samei tuang 2004 khou duku e twna Mars khou hei. Mei tu study sw khang ruina rover twna kaw e. Khou tun tu tabui kage naimei sample collect ta swna khou tun tu operate ta sw bammei tu NASA kandih khat tu ruina operate sw bam tuang. Kaguayna picture khou how dut camera fix swlou ngamna ni connect ta swna kandih khou connect swna khou tun tei control sw mana Mars khou tei kage naimei guay hei collect sw bam tuang. Study sw khang ruina 2004 khou Spirit samei tuang rover hei launch swloumei tei 2010 phou hei operate sw e twna sa e. Heikumna 3 khou ruina Opportunity samei 2004 khou khat duku ru the, dukuna 2018 phou hei mi tei hei operate sw e. Tabui khang cho tabui ganv khou katun ta tabui nai bam bo, oxygen kum bam bo, ramei ki tei katun ta thingtauh tabui sw bam bo, mansei lungc nuh pun dai chumei changmei kaguayna study sw khang ruina fix sw dutlou tuang thina si. Khou tei camera fix swlou la connection azuh ni nai puni, kage naimei guay khou tu nai the. Kumna Curiosity samei hei 2012 khou hei duku ru the, dukuna ataw phou hei operation sw bam di e. 2012 khou dukumei ta ataw phou hei Mars tu nai bam dina taw e. Akumna taw scientist nunc guay mi tuang Curiosity rover khou ruina anything finding swmei guay ti hei analyze swna ataw sarin dim sw bam dina. Heikumna last swna ataw taw Leopard Rock samei phang taw e samei tuang rover ruina Perseverance twna kaw e. Mi hei 2021 khou duku tuang the, February 21 khou duku tang ana ataw phou hei study sw bam the mei tu ruina. Katun tu ruina kamei du, any control kandih khou computer ruina control sw kana. Kumna kabam azuh tho diu ta lana, camera fix swlou lana, connection sw lana, heikumna ataw hei kage na naimei tei phang taw tawmei tei study swna sample azuh hei collect swna bam tuang the mei tuang rover ruina. Mi hei kandih khou ruina control sw bam tuang e na. Ataw hei charin dim study sw bam tuang the, 2021 khou dukumei ti hei, mi hei 2030, 40 tu guay phou hei kum nai bam kani de, sinsw bam puni de twna sa e. Tiki thu mi ti hei operation sw nuh mak khe, kasi ta thay mak khe de. Kumna China ni akhat duku the, 2021 khou ni duku the, kazat ruina Zhurong twna sa e. Dukuna first swna duku the, heikumna ataw phou study sw bam di. Taw kandih kun padeih khou hei katun tei study sw khang ruina rover hei duku ngam hei akhat sina mai, NASA le hei China na de. India ni sw ni the twna 2013 khou launch sw the ne, kazat ruina tabui kaw bo tabui ganv khou Mangalyaan 1 samei hei. Tiki thu mi hei orbit khou na, Mars khou, Mars tuang orbit khou na launch sw khang e, mi hei successful sw the. Orbit samei thu Mars khou kei tang makna, katuang orbit samei thu Mars tuang atmosphere lu thu kaning bam di khang. Taw kandih khou satellite, kandih khou hei, kandih tuang orbit khou satellite azuh hei sam bammei na. Hei gay the kumna Mangalyaan 2 samei tu, MOM 2 twna ni kaw e. Mei tuang mission hei 2026 khou hei Indiamei nunc rover samei thu Mars khou study sw khang gari akhat kasiamhna, robot kummei akhat kasiamhna pahut ni the Mars khou tei. Pahut gana Indiamei ni NASA sw bam kumna, Indian Space Research Organisation ruina, samei thu India tuang space organisation ruina study sw ni the twna Mangalyaan 2 hei ataw hei nai the. Mi hei 2026 khou thu chap chana Indiamei nunc launch swna diu ku puni the hei the da. Kumna helicopter ni ana ni kasiamh puni de, tun ta diulou kha. Kumna Mars tuang atmosphere tabui sw bam bo, Mars tuang environment tabui thak sw bo, ramei ki tei Mars tuang chekmei chumei akumhmei thak sw cho, geology samei thu mi tuang taniang bam nuh e, thingtauh bam nuh e, hei guay ta study sw khang 2026 kun hei diu ku puni the twna sa e. Mi tuang mission tei Mangalyaan 2 twna kaw e. Mangalyaan 2 thu, Mangalyaan 1 thu orbit khang na de, Mars tuang bam khou kei tang khang na mak ge. Tiki thu Mangalyaan 2 thu chap chana kabam thu ku tang khang the. Rovers hei zu hei diulou kummei guay tei kandih khou guang dat han dai hei the. No, ataw phou guang dat han mak khe. 2004 khou, 1997 khou diulou kummei kaguayna ataw hei Mars tu kumna lou zut bam tuang the. Ataw hei, ataw China ruina Zhurong samei rover, ramei tei NASA ruina Perseverance rover, ataw hei, ataw ataw operation sw bammei, ataw ataw sinswna bammei Mars khou hei tei ni kumna nai zut bam kan di the. Tiki thu khou hei important swmei tabui cho ta pi gan khou 2024 July khou phangtawmei tuang Leopard Spotted Rock samei tabui cho ta pi gan khou hei, mi hei, kaniw hei phangtawmei hei kandih khou ni hei kumhmei tuang thiak nai twna si. Kandih khou kumhmei tuang tau se na, mi tuang tau hei, hei kumhmei tuang rock hei kandih khou ni nai tei. Mi hei kandih khou naimei tabui thiak khou, mi tuang thiak pat tuang cho ta pi gan khou microbe samei thu karik karha kummei, ramei tei khouringh khou ra ringhmei tuang living organism, microorganism nai tabui zaeng khou ruina hei ta pat tuang e twna sa na. Ani, heikumna Mars tu mei trap la nai bammei twna si. Kummei tu tei Mars khou ni microorganism hei ta kamei kan million million hu tho, tingkum lakhs lakhs hu tho, ring bam cho hei di. Tiki thu ataw hei ring bammei tuang twna mak ge. Tiki thu mei hei biologically na makmei, abiotically form, chemically form sw nuhmei tuang ni kin nai cho twmei tei thay mak bammei na. Mi thay khou tu tei Mars khou mansei hei ta kamei gan khou mansei lungclou cho, ramei ki tei khou tun tei khouringh khou ra nai bam cho, ramei tei microorganism azuh hei ringlou bam cho, samei thu karik kara ni nai bam cho twmei tei thay khou tu tei kachang mak e hei di. Ataw taw swna thu aniu studies bammei thu bap khou na de, surety sw ngam mak ge. Mi hei thay khou tu tei kachang akhatna nai, tabui cho ta pi gan khou hei, ataw Perseverance rovers ruina collect swloumei tuang sample samei thu taniang taw, kage naimei guay taw collect sw thar, collect sw pha ra bam de twna sa na ni, mi tuang Perseverance rover ruina Mars khou de. Tiki thu mi ta phungc guang dat khang thu ataw phou khat sina ngam mak ge twna. Perseverance rover ataw Mars khou patlou bammei hei tei ni kandih khou hei phungc guang dat khang capacity mak ge tu e. Heikumhmei zaeng khou ruina NASA ruina taw plan sw bammei hei 2030s khou hei Perseverance rover ruina collect swlou bammei tuang sample azuh thiak phungc guang dat khang rover akhat kasiamh puni hei di da. Hei ta Mars Sample Return Mission twna kaw e. Mi kasiamhna collect swlou sw, collect sw pha ra bammei ti hei, khwam pha ra bammei ti hei 2030s khou thu phungc guang dat khang hei vehicle samei thu rover akhat diulouna tiphungc guang khang twmei tuang plan nina 2030s khou hei. Tiki thu ataw taw nu thu pay mak ge na. Heikumna kaniw hei tabui si cho twmei thay than thiak khou tu tei ataw Mars khou nai bammei tuang taniang tui, Mars khou nai bammei tuang tau tui, thing tui, kage naimei tuang puat gu hei tui kandih khou phungc guangna study sw mak san hei kaniw hei conclusion khat sina kei ngam mak ge. Bam nuh e, kum nuh e, kum nuh e, possibility sw nuh e ta bam pat di twna si. Di conclusion tu khat sina kei ngam mak ge twna sa na. Hei taw leopard spotted rock ki ta kian. Yes, khouringh khou ra nai bam nuh the, katuang ti hei. Ancient life hei nai bam nuh the, karik kara azuh e, ring bam nuh e katuang ti hei. Mansei azuh e, katuang tei ring bam nuhmei tuang living organism, microorganism e ring bam nuhmei tuang chance nai de, tw bam e tiki thu kaniw hei sure ram mak ge. Bap khou na bam nuh e, twpui rana de. Kumna bu khou hei mansei ganv khat hei tarou nai. Bu khou hei tarou akhat nai. Mipu tarou zanc Americamei tuang zoologist ni Eugene Shoemaker samei hei 1999 July 31 khou hei kuphuplou e tei. Bu tuang South Pole khou ataw ataw sini tarou hei, mipu tuang tarou hei nai bam di e. Ganv khat na sina taroumei mipu rana tuang de. Mi guayna ta thuanc ku the, zaucloumei guay khang ta.